Gari na paatap susumba di. Gari kuan. Gari na paatap susumba ngunya na aga. Tama na po, tama na tagari. Darapluso naman kamo. Tama naman. Nagdadangog ka mo. Tama na po, tagari darapluso na kamo. Mga programa na kita. Henry M. Ang lalaki. Gari na paatap susumba. Aga. Gari na paatap sa bailo ni Ma'am Karina Sales. Buda ni si Sumbata si napaatab susumbang ko niyan. Sa bagay tama man yan ta. Medyo magtaga lipo, magkutaga hero-hero lamang kamo, Magtaga hero-hero lamang kita ta. Malipot ang pagkaaga ni. Pagkaaga pati giri magayunon magkiblit. Anong may magkiblit? Magayunon magkuan so magkiblit. Pagkaagaga. Anong kiblit? Sabihin, magayon magkiblit sa imong kataning, tapos sabihan mong, hello, good morning. God is good all the time. Yan. Sige daw, yan sabing kataning mo. Yan ang kataning mo, kiblita daw, tapos ulukan mo. Ulukan mo. Sige na. O yan ang kataning mo, kibliton mo, tapos ulukan mo. Sabihan mo kay, hello, good morning. God is good all the time, and then smile. Sige daw, ulukin na nakatanin mo. Tapos sabihan mo kay good morning. Sige na, nagaparamurusot pag-aga. Ganin markamurusot na naman kita. Di magparamurusot pag-aga. Umulok ka tabi. Uluki na. Sige na. Yan. Kibilita ta. Tapikon mo. Kibilita. Tapos sabihan mo, hello, good morning. Smile. God is good all the time. Good morning. Oran-oran na paggaga, malipot-lipot mga tugang na paggaga. Kasabay niya to si Ronald Baldo sa Technical Department, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, ngunyan pong aldaw, di po sa tuyang programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kirit, bawal ang babloy, bawal ang murosot habang naka-Morning Hirit. May mga birthday ngunyan, happy day. Pwede po ka muna magpaabot ng greetings sa 0928-777-5548, 0966-230-034. Sabay po tayong napapakinggan sa 106.9 WGB dyan sa Tabaco City, Marinaga, Primer Distrito, Canalbay, pon po sa Tiwi hanggang Santo Domingo, 3rd District, Canalbay, pon po sa Libon hanggang sa Ginobatan, siring man po ang mga taga-Kamalig, Rapo-Rapo nito, siring man po Legazpi City. Mga padaba na mga teachers, good morning. Hello. How are you today? Kumusta po kamo boss? Sa tuya tabing padaba ng mga senior citizens, padaba ng mga kasambahay, mga Mr. and Mrs. Padaba niya to ng mga trabahante sa gobyerno asin sa pribado. Maray na aga po sa inyo boss. Welcome sa programa Morning Hearing. Medyo na pa matata. Kasubanggi medyo may pigla ko ako kasubanggi. Medyo borobanggi na kitang nakauli. Borobanggi na mapagalparan magparalakot sang banggi. May mga sugo kaya sa tuya po Unya na agad ako lamang kitang gigribohon. Mga tugang sa tuya tabi ta sa Lunes. Mabukas na po ang ika-apat na Earth Forum and Agri-Aqua kang DCGB. Yan po mga tugang dyan sa Ayala Mall, Legazpi City. Yan See you tabi sa Monday. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Buwan naman ng report, hali sa luwas, kasabay si Angel Mostasa. Alamin natin ang bungad. Tama ba ang Tagalog? Gano'n anong Tagalog? Garing ka sa lang Tagalog mo, Noy. Ang mga baretang bareta sa Morning Hill. DCGB, baretang bareta. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayong mga paraan tabay. Sa mga dulong tapang bareta, nagkakirigtigan VP kaso hapon. So mga pasahero, nagtatagaw-kagaw na. So mga driver, nagtatagoy na kan pagkalangkag na, naghahalat na maghiro ang mga vehikulo. Dahil sa gubot asin magabat na bulos kan trapiko dyan sa Quezon Avenue,
partikular na sa Ampangan ken Ayala Mall Oo. dahil sa matapos buksan baga VP kaso hapon itong Legazpi City Trade Fair as in night market. Oh. Pati sa mga pasahero VP kan na mga nasa tulong parada dyan kan mga tricycle na bukag dahil sa nagkawara VP sa tricycle na usually nakaparada dyan sa mga may parada sa baga VP kan na manok. Pasisiring dyan sa, ito so, ang ano niya VP, ang ruta niya, pasisiring dyan sa may barangay Buktong, equal dyan kinakaparada sa may Kantokan Botica, as in sa mismong bisinidad kan Ayala. Aha. Nagkawara ini VP Henry dahil sa pig-ukupar sa espasyo kan Ah. mga bihikulo na nag-aaragi. Mhm. So, mga hali sa may Orosite area, maliko dyan sa pasisiring sa may Maligaya stores, namuputong na yung barahayan mga bihikulo dahil sa nagkaigo baga dyan infinite closed road sa sarong lane sa Quezon Avenue. Sa pagsipaghurong kandi sa Jebenu sa nagkapirang driver, wala sinda VP ni naresibi lamang o nabasan na traffic advisory digdi na may magkakaigwanin road closure kung kaya talagang nagagabata na o naggabat subulos ng trapiko dyan sa lugar na iyan kung kaya nagkakirigtigan sa indan. Sigon sa mga driver, wala man ko na VP na problema kung may siring ka na aktibidad alagad na informan lamang ko na sinda tanganing nakapag-anticipar sa nasabing aktibidad. Sa hapon baga kaya VP, nagpuon itong su Onsing Aldaw na trade fair at night market dyan sa lugar kung sa impig papartasi parang ininin na 76 na mga paratinda bilang parte man kan aktibidad kan selebrasyon kan kapiestahan ni Saint Rafael the Archangel. Day man Okay. kaya da VP nga makurukas-kas kan pagpadalagan dahil nga ni ito nga yung espasyo na pig-aagihan rinda, ito ang sa dito and baka lamang nga may masabitan kami mga parabakal dumantab IVP sa trade fair na ito. Ay pangyari. O di okay man. Nagkataon man sa gito. Primero, Onsing Aldaw bagayan VP. primerong aldaw sa Baad lamang, VP. sa pagka-traffic jam. Baad Diba? lamang. Gusto sabihin, kung Pero- primerong aldaw, may 10 patabi na magkaka-traffic jam. Pero ang good news man VP, tayaman duman to Public Safety Office. Aha. And then to mga kapulisan man. Pero yun nga lang talaga, magabat subulos kan trapiko. Talagang terirak sa mga nag-commute VP. Aha. Ako lamang karaw-karaw sa traffic kasubanggi. Oh, ganyan. Adi. Mga ano, sige, anyway, expect the next 10 days. Within next 10. Sarabayon nga yun na Mr. Maceda. Alright, sige. So yan VP, and mga pangyayari man kaso hapon. And sabi duman, maray man nga nilahinig niya aktibidad ko na dyan sabi ng mga paratinda dahilan sa nakakatabang sinda sa nganing maipabakal ng direkta so sa inyong mga produkto, duman po sa mga consumer. Iyan. Oho. Yan VP, and mga storya pa hali sa luwas in Mustaza DC Souvenir. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Si Henry M. Ang Ang lalaking hindi inuumaga. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry M. Iganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. May masasabi ka pa, baby girl? Mayroon pa? Aking mahirap iwanan, mahirap makalimutan. Hanggang- Henry M. sa Morning Hirit. Karen Ala, may dagdag na report. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Pinagkukonsiderar mo niyan kan APSEMO ang pagkondisir min citywide simultaneous earthquake drill sa pinog na ana syudad kan Legazpi bilang paghanda sa anuman na oras sa pagtama kan linog sa syudad. Sa ginidong meeting kasuhapon, kaiba ang mga representante kan mga mall na puro man sa nahali sa Legazpi na pagkasurundan inikan APSEMO pati na ang mga representante nagibuhon ang siring kaining aktibidad kananing maprepararan kan mga darakulang establishmento ang nasabing kalamidad. Ang sistema VP Henry susug sa meeting sarabay ang gabos na mga establishmento, mga mall, mga ospital, umakisain pa sa syudad kan Legazpi, masagibo asin mapartisipar sa drill, mapapartisiparan makisisay ng mga personang basta nasa laog kan establishmento, tanganing realistic, o makatotohanan ang talagang obserbasyon, o magiging aksyon sa mga posibleng mangyari, kung in kaso day na to pinagahagad,
yugyugunin makusog na linog ang legacy. Mm. Dahil ang kasusublis mo kay Apsemo OIC Roderick Mendoza, Ah. mas marahay ang siring kaining nagsusarabay-sabay na ang gabos, tanganing nahihiling, kung paano pinag-responderan kan mga tao, ang mga siring kaining emerhensya, lalo na itong mga nasa Laucan Mall. Mm. Kaysa itong nagkakaroon na kanya sa ng drill, Yan. na dahil nahihiling, Mm. kung gura mo ka-efektibo ay ni, Mm. as in kung may mga dapat pang i-improve, Yes. ang abot kan mismong linog. Yan. Kung kaya pinagpaplanuhan ng ngunyan kan opisina, Mm. ang pakikipag-diskutir sa lokal na gobyerno kan Legazpi, Mm. sa paagi iyan kan Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office of CDRRMO, tanganing maplansya ang nasabing inisyatibo, Mm. pati na ang posibleng magiging impact ka ini Sa? pulos kan trapiko sa syudad, kung mangyari ini, posibleng sa sunod na bulan, ni Nobyembre. Yan. Mientras tanto dito, Henry, pinag-urinan man ini kan mga ipinadarang mga representante kan kada mall, Mm. lalo na digdi sa Legazpi, Mm. basta ngaya igwaning surat o formal na abiso ang gobyerno provincial kan Albay na mandato minapautog sa nasabing aktibidad. Yan. Dapat ang password kang kada saro sa tuya, you know the drill. Mm. Di ba? Di ba Oo. ba kayo? Bako tama? Tama, Miss Oo. Karen? Ah. Roger. Pag nahiling mo siya, tataraman mo, hello, you know the drill. Don't forget the drill. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Oo. Di ba? Yes. Ikaw ba'y nasabihan ka na kaan? Gerday pa man. O day pagod? Day pa. Maray man ta. Pero seriously, dapat kita maghanda sa ano man na bagay. Although maski day kita ki mga araw kanig di na gari makusog na mga fault system, pero dapat na maghanda kita. Dito man aram tabi na baka may mga area na day pa nadidiscover, di ba? Opo, Bitan eh. Opo. Sabi duman, ang posibleng pinakamakusog na magnitude na tumama digdi, sabi, mga nasa 7.6 Sa Bicol? magnitude sa Legazpi, so sinabi. Ay, nako. O Albay man actually. Albay. Bilog na probinsya baga. So Albay. pinag-diskutin duman. Mhm. Okay. Alagad, kaswapon palang di Henry, mga representante man sa Nakan Mall, sa syudad sa Legazpi, so nag-aratin din. Iyo, kung kaya yan, grupo-grupuan, sector by sector na pigpapod kang probinsya. Opo. Oo. Baka sa masunod, di man naman nagrupo na ipapapod yan. Para Oo. masyado focus. Kaya pa lang ki-focus para magayon ang resulta. Yo. Opo. Okay. Sa masunod, hospital naman, Yan. sa mga hotel, Yan. ang paparapudan. Yan, tama. Mhm. Okay. Yan ang report, Karen Ala, District News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. 5:30 na. Oras mga tugang sa DCGB. Asin po sa indong programang Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw ni... Anong aldaw tabi ngunya, Ronald? Thursday ngunya rin. 16. Mga tugang kan Oktubre. Tabi, aldaw na Webes. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Maraming tanawan mga headlines. Hali sa Newsbase kan DCGB. Yung mga greetings natin Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sa mga text na po, i-text na po nindo. Tapapasadahan pagkatapos kang headline si Paring Mar. Report ni Paring Albo da ni Jimmy na salita. Good morning Paring Mar. Go ahead. Good morning, DC. Good morning sa mga tabay headlines ko niyan. Presidente Bongbong Marcos nagpahayag rin kaaditan sa epekto kan flood control scandal sa ekonomiya sigon sa Malacanang. Immigration lookout kontra sa 19 personalidad inagad kan ICI sa DOJ. Dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez may itinuga na mga pangaran sa budget process sigon sa ICI. May sinabi. Ay, oo. ICI kuminambyo sa pagpapakontempt kay dating Congressman Saldico. Apektado kan linog sa Davao Oriental, minabot na sa 1.1 milyon na katawo, sigon sa NDRRMC. Oo. Antang pagbaba kang presyo ng paroy, ibinasal ka mga paraoma sa 20 pesos per kilo na bagas. Magalong, ibinulgar na may tulong untold secret. Sa? Rigtitira na si Magalong. Iyo ano? Kuha na ano? May atake na sa iya. Kaya atake na. Yung nga nang pigasabi. Okay. Yan ang Santo House Speaker Bunji D. III, Oh. bukas sa live streaming kan deliberasyon kan budget sa BICAM. Mhm. Magagom na diskaya, Ah.
nagbutas na Sa? sa pakikipagtabangan sa investigasyon kan ICI. Oo. Garo na nga din kasiguro na maging state witness. May sinabi kaya si Commissioner Roy Lusingson na dahil padasindang nahihiling na pwedeng maging witness. Okay. Habo na. Abo na. Di ba lang sila ka? Alright. Na tayo ko yung pagkatapos mong kumakip, sa wrong choice of word. Pero ako may mga word akong sara nugad. Pagkatapos Bakit? nila na ma-issue, magkakang mga araw ka na kontrobersya billion. State witness ka. Ba't yan pala pag nag-state witness ka, gargay ka ng kaso. Teka naman kaso po, teka ng testigo. Absoluto. Nangyari. Solve ka palan. Oho. Alright. Gary, sabi kang nadang ko, gary nga, wrong mistake. Wrong mistake kaya na. Okay. That's it. Nagkikipagtabangan sa PBOX para tibuhon na science-based ang pagsuspindir ng klase kada vez na may linog o kalamidad. Dapat man talaga. Dapat man. Dapat man. Department of Health, tinawanin doon na kaipuhan ng bagoon ang mga plano para sa The Big One. Ballot printing para sa Barangay Sinsangguniang Kabataan Elections, Ataban kan Comelec. Ano yan pa di? Maski day malabos, kalibaw ang kung ano man, day man maraot yan, day man kibak manual man yan na di. Oo. Day man Kaya problema mga di. pangaram. Maski na rin, pwedeng gamiton, ta manual. Oo. Okay, good. Nasayang ko kang kwarta? Nasayang ko kang kwarta nagkakawarara, nag-anmir ka kasarayang sa gastos? Sige, kaya naligay sa gastusan man. Naling mo so BARM, eleksyon? Oo. Pirang milyon so nalugi kaya to kang gobyerno ta. Ayun Nagiring printahan na baga na pundo. may nailing kaya sa Supreme Court na pala. Kaya nagigiribo kayan, may mga legal may mga legal questions kaya nadidiskuido kita kan mga legal kan mga Korte Suprema nasa lang pigigibot ha. Oo. Di ba? Okay. So, yan video Kaya ako na abogado dyan. Sarang sus ko pangyari sa maurar. Yan nga, saro sa ng librong pigbasianin ka. Pero pag-iba-iba ng Pag nag-implementar na, iriba na, kaya araw ka, sayang kang kwarta kang tao dapat, nag-iingat. Kasi siyang paribok palaan. Ayaw kong sabihin. ayaw kong madamay. Alright, yung video mga headlines, sa mga PYS Enterprises. Anak po Wala sila Mr. and Mrs. Raul at Marisa Calio dyan sa Oroset, Miguel City. Basta radyo, i-PYS nyo yan. 24/7 konektado kung maski na yung load. From News Base, yun po si Martina. Good morning! Ano ba yan? Kadagol ka na abogado. front page. Enot Diyan. sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Kada nag-implementar na saralto, kaya sabi kang korte, sala nga yung ginibunin doon, nailing mo na yan. So, tapos nagtarabaho na, kumusta sa kwarta kang tao dyan lagi nasto, milyon baga. Sarong pigirada ng lalay, kanya-kanyang interpretasyon, nadidiskwento kita, opera ng kwarta. Ano naman yung kanong minaging eleksyon? Nagguminasto na kiarog kayo ng milyon, sala pala, sabi kang korte, ang yan sa BARM, bariyan na manual ta, may problema yan, tapos masurat kita kan, ibubuto mo. Ay nako, kamuna naman na. Kita pag para sarayangan nito ang kwarta kang kwan, para sarayangan nito ang kwarta kang tao, ha? Pero mahal baga, mapagalong paghahanap buhay, ang pagbubuwis baga, mapagalununon baga, tamal naman ang buwis ngunyan. Tapos, pag abot sa araw ka na bagay, tataraman mo sana. Dito mabasol ang Korte Suprema, tasinda mga tugang ang final arbiter. Sina po ang final na mainterpretar kan mga leyes na pinagigiribo ta. Pag sinabi ninda, landmark yan. Yun po ang trabaho ninda. Kung sabihin, dapat sa mga nag-implementar ko ta, magpakaray, magtultol, mag-ingat, tanganin na, dahil kita problema, dahil kinasasayang na kwarta. Nasabutan, pagkagaganin man na Diyos na nagiinit ang lawas ko na. Hello? Hello. Good morning. Good morning, Kadoro. Yes po, good morning. Ang puso mo, dibaat kun, mga daro na giturong ka. Bako man ako nagapaliwanag lang. Digdinganin sa mo, nagariring ilaw. Garo atas, Oy, ilaw. dahil magpara problema ko dahil ilaw, takitang tao, ipinangaki kita sa diklom. Baga. Buda pa minsan nabi, sorry, bata aga. Ipinangaki kita, madiklom, ipinangaki kitang hali sa madiklom. Ako yung naki, maliwanag. Maliwanag kay naki. Gusto sabihin, kung sa ka hinali na parte kang tulakan sa tuyang magurang, madiklom duman. Aday, may blurry sa salaw
ganito lang kanina ako. Rasunay pa ako, pasipason kakilangaton mo niya na aga na sa rabayo mo. Sige. Oh, yan kay Auring Nabikilyo, kay Uti Nabikilyo, sa baybay kan poblasyon. Kay Manayninang Imbodo, kay Tulibang Balonso sa Paringis, tapos agom niya si Eden. Opo. Tapos, say mo man. Oh, salamat po. Ay, doon pala sa Bataan, si Dennis na Banaynal. Tapos, so agom niya sila sa Banaynal. Opo. Sige, Riling, ito sa mo sa Facebook. Salamat po. Okay. Okay. Yan magparadagit. Bye-bye. Bye-bye. Lagi tanaw kang relax niya, Noy. Henry M. Basta morning, Henry M. Basta Morning, Henry M. Basta radyo. GB, nasa linya si Padingal Armario. Good morning, Padingal. Morning, Pade. October 16 na. At yan, alas 8:30. May? Ang opening mass Kan? dyan sa San Rafael Church. Para sa kapistahan ni Senior San Rafael. Imbitasyon na yan. And paisin naman ni City Councilor Jeep Pili bilang chairman kan Fiesta Committee. Yan. Good. May rason sa traffic dyan sa Quezon Avenue. Oh. Dito planuhan na kan gobyerno lokal na Halion an island dyan sa Quezon Avenue. Iyan ang informasyon base sa tuyang reliable source sa opisina kan alkalde na tugot naman ang alkalde allegedly na halion iyan para mas makahiwas sa traffic kaso banggi. Iyon na yan so lugar na kung saan inopen so mga torotindahan dyan kaya nagka-traffic kaso banggi. Pero baka sa mga masunod na alda o banggi, makikig na sa kita na kung malawas ini na plano, bubuldosero na yan, o bako na yan na island na yan. Sa duwang island baga yan. Sain? Diyan sa Quezon Avenue baga. Oo, tapos? Ayala. Iyan na lugar na yan baga. Iyan island, pinagibo yan. Panahon pa ni Dibontong Mayor Aloy na yan? Oo. Aloy yun na, 1990s pa yan. Di ko para adalan kaya kan gobyerno lokal na dahil naman kumbaga useless na yan na island. Nata. Nakakapiot na sa traffic. Ayun na nga ang piyoto na bagaan kaysa nabi yung matawo na baga permanente. Iyo. Siya pa rin nakaisip ka ang pading halion yan? Siya nakaisip ka ang halionan? Sa gobyerno lokal. Ako sa linggodalan yan. Hindi ko pang tigukota unless na may go signal na iyo. Mayor, pero allegedly may pagtugot na si Mayor. Yeah. Pero adalan, iyan padita, iyan baga, paminsan, maski arog ka, nakakatuwang iyan sa, sa aksidente. Kaya baga, two-way baga yan, sa batan, di ba? Iyo, kung makaskasong. Okay, adalan ki talaga Iyo. yan. Pero bigadalan na baka may hapol ngon yan bago mag-fiesta. Araw kaya, nagka-traffic dyan. Plano na talagang halion iyan para makaiwas-iwas sa bolos kan traffic. Okay. Makabuelo ang tao dyan, lalo na pagkabanggi. O yan na kapistahan ni Senior San Rafael. Okay. Yan, maraming rasan na informasyon. Digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Katangalon databe dyan, so islands in the stream. Basta Morning, Islands in the stream. Islands in the stream. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world. Morning. And we rely each other. Aha. And we rely on each other. Aha. From one lover to another. Aha. Ang lalaking hindi umaga. Jimmy, nasalita, may report. Good morning, Jim. Yes, BP, Marinaga sa mga Barantabay. Good morning sa Tagantabay niya to, si Engineer Helson Orense Leona.
Nan. Ligao City. Good, Good morning, sir. morning. Engineer. Gary Midbid, anong nga pangaran tabi, Jimmy? Engineer Helson Orenciliona. Ay, ba, so namidbidan ko kasubanggi. Iba. Iba pala. Iba. Elmer yun eh. Okay. Sa birthday celebration. Birthday celebration sa in. So, Ano? pinati mo ka sa po. Birthday celebration na binati ko kaswapon. So, pag-asa. Latason tagang salbatana ka. Kung ano naman ay... Kasi bang iba ka? Sinanta sa yung ginibo kasubanggi. Sa ligaw? Biyo ka nga aning na late. Di ako nakaisi. Pasagin-sagin ka. Actually, I am not informed. When I am not invited. Di ko aram kung may kuhan. Di man ako na-imbitaran. Ay, magit pinadaran pa, no? Walang sagin-sagin ka sa nang dahil mo hindi ikinimbitaran. Yata, na-late ka. Aw ano ini investigasyon sa Senado ini. Sa Kongreso ini. Sa Kongreso. Pero hindi ka man maamin, siyempre. Makakuang ka na late niya. Kung tagadakol ka mga trabaho. Iyo baga kasubanggi na ako naguli. Sarabay-sabay na yan dyan. Tanganing dahil Malaysia. Latuson kay salbatan na yan. Sa mga dagdag niya, Bareta ta BBB, sinuratan ni Ligao City Mayor Fernando Gonzales, si DPWH Regional Director Virgilio E. Duarte, ang laman kan surat, request sa DPWH sa ibong kan direktiba na nakabandera ni Secretary Bibencio Dizon na isuspend ng unan gabos na mga reblocking works along National Road base sa Memorandum Circular Number na ipinaluwas dated October 13, 2025. Ang alkalde kan Ligao nagsurat as nag-apelo na kung po pwede i-exempt ang reblocking project sa Tuburan Ligao crossing pasiring sa Kawa-Kawa Hill. Iyo. Oo, ang rason kan local chief executive kan Ligao ana po na ng reblocking sa nasabing lugar kung i-istapon magkakausa ininin sobrang traffic Iyo. dahilan sa igwadigdinin na mga eskwelahan para ni digdi ini ang pigaaragihan mantang ini nagsiserving agihan man kana mga nagpapasiring sa tourist spot na yun kawa-kawa tapos igwanin mga residential areas na yun ini man ang pigaaragihan apira sa ini ang pigaaragihan kan mga vehikulos na pasiring digdi sa probinsya ni Albay. Partially na po na ang proyekto alagad ko nini pupundohon susog sa direktiba o memorandum igwanin ng mga potential danger o risk sa lugar na ini. Sa pagsabing natural, tiwangwang na ang tinampo, lubak-lubak na. Tama ang punto, Mayor Gonzales. Nakataya digdi safety. Asin magkakausa ini, araw ka nabanggit niya to, nin heavy traffic sa araw daw lugod. Yes. Matatandaan si RD Duarte, October 10, nagpaluwas nin memorandum sa Gabos na District Engineers nagsasabi na i-implementar na ang direktiba ay pinaluwas ni Secretary Dizon suspension of reblocking works nationwide. Ako sa iling, kung labuson man yan, bagong barayaan na limbawa, Jim, andi buong kan dapat ibalik so hinakad sa tinampo. Pantay yung giraray, maski ibabaw sa nakigraba o base course para maging two-way giraray. Di ba, liluway-luway? Basta important, nagsasarabatan. Ay, narali na ito. Yun na nga ng problema ta. Tapos hanapon mo na naman kung saan ito, babaralik mo na naman. Yun na nga ni. Naman ako nakuhan. No, sige, bala na sinakaan. Pero dapat, ayos yung kimarayan. Permit kang natitension pag mga barita ko. Yun na nga ni. So, hapon iyo. Mahay, blood ka digday. Okay, sige. Ay, panoon tantayon mga barita. Napagal ako. Jimmy Nasalita, DCGB niya. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Nagdadangog ka mo kay Henry M. sa DZGB. Always number one, always at your service. Thank you. Thank you, girl. Alright, sandali lang. Tapod ang tabo ng pag-asa. Pirme mo oras ng pagkaaga, ha? Malipot. But pirme ako na, ano yun eh? Kasubanggi nga ni,
may linakaw ako, madali, ito, istoryan ta ka mo ha. Tao yan, may nagpapasawa dyan sa may, uyan baga na tinampuhaling Highlands pasiring dyan sa may baba, Pinarik. May nagpapasaway tabi dyan, alam ko na ta, istoryahan ta ka mo ta. Pamakatangko so head, ano ito, suwit, ano ito, so, uyan bagang hampangan kang auto, makakatangko so, at makakatandol ako sa kwan ko, sa windshield ko. Manita naka-seatbelt ako kasubanggi. Madali lang. Mula so nasusundang, matutumbol ko sa lubot na. Sinusundang kong auto ko sa banggi, matutumbol sa lubot. Biglang nagpreno siya, bata pababa. Madali lang. Busy ang pag-asa. Naunahan tayo. Busy ang pag-asa. Madali lang ha. Medyo pero nainutan kita. Nainutan kita pa din Ray Romero. Madali lang. Sa kabila, sa bagay kung busy ito, dahil mandaalat ko na ha. Anyway, si San Duty daw niya na aga. Pwede ito yung nag-duty niya sa Amiga tadi. Ta birthday ba kasapon? Pwede ito nag-duty. Ta birthday kasapon. Kung magkasabi ni Jimmy, grande swanda. Di, kung ito mo niya na aga, madipisilan siya. Baka naglilipat ki duty. Oras. Madali lang. Oras natin, 13 before 6 in the morning. Sa tuya tabi na program, ay, sinabi na, kung talaga cannot be rich. Pag-asa. Last try natin, ha? Last try natin. Oras, tabi. Busy. Wala ko na muna si Joshua. Mga tugang sa dagdag na report. Hali dyan sa Basta Morning, Henry M. Joshua, good morning. Pasok. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Opo. Sa dagdag niya tong bareta, wala lang niya nintig sa sayang na panahon na mga personae kan Daraga Municipal Engineering Office sa panginot ni Municipal Engineer Rafael Montaliana dahil halos oral daw na tabi dito Henry ang paglibot lalong-lalo na sa mga eskwelahan asin iba pang mga edifisyo sa palibot kan nasasakupan kan munisipyo kan Daraga Albay. Dahil sinugo ang opisina ng NBP Henry ni Mayor Vic Perete na magkondusir nin mahigot na inspeksyon, monitoring, asin na assessment kan mga buildings sa munisipyo kan Daraga Albay. Parte BP Henry kan mga preparasyon kaya pag-andam sa posibilidad alagad day mantigagad magkaigwaning kalamidad arog kan linog na namatian na nga na sa ibang parte kan sa tuyang nasyon. Duwang eskwelahan na dito Henry ang binisita kan Municipal Engineering Office kung saan kan pitsa 14 nagkaigwa ni na formal na pagpupuon kan mga inspeksyon tadi dito Henry asin duman iyan ginibo sa Daraga National High School. Kaso udma naman pitsa 15 duman naman nagsentro ang inspeksyon asin assessment sa Daraga North Central School sa Barangay Bagong Bayan, Tabi BP Henry. Kaiba sa nag-inspeksyon ang mga engineer, architect, asin lisensyado pag-abot sa electrical, tanganin ng reparohon BP Henry ang mga building, ilot na sa mga eskwelahan. Mayor na katuyuhan kan mga aktibidad, iyo ang ma-identifikar itong mga buildings na may posibilidad na magkausanin aksidente lalo na sa mga estudyante tabi dito Henry and at least sa paagi kay ni may pa makapag-preparar na ang lokal na gobyerno partikular na ang Municipal Engineering Office nin mga plano asin mga solusyon kung paano palikaya na magkaigwanin aksidente in kaso, palagaday pigahagat dito Henry, magkaigwanin linog digdi sa tuyang lugar. Apwera kan mga eskwelahan, susub sa kasubuan kan alkalde, magpapadagos ini sa iba pang mga establishmento
public as in private tabi BP Henry para at least man aram ka na publiko kung ano ang dapat as in tama na gibuhon in kaso tumama nga ni sa kuya ang nasabi ng kalamidad. Sigod kaya sa alkalde BP Henry bako na karaw-karaw ang nangyayari dahil may mga linog ng tuminama sa norte at in southern portion ka na nasyon. Kung kaya bako man maraot at least taga-anam at nagpreparar nga ng BP Henry makalikay sa naman na aksidente. Yan, BP Henry ang dagdag niya itong istorya, Josh Covino, PCGP. Salamat, Joshua, sa report. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, try natin giraray ang pag-asa. Mga tugang ramon ta daw ang pag-asa. Ay, sandali. Bakit kaya ganito? Ay, nasa pag-asa. Diyan. Alright. Sige daw. Sandali lang mga pag-iriba, ha? Baka yun na. Baka pwede na. Gari yun na. Bako na busy. Nyan. Ramon ta daw. Good morning. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, VP. Opo. Nagka-traffic na kaso hapon sa Ligaw. Tagaro, grabe so handa mo. Ay, diba? Daiman naman ako naghanda. Dahil marago na ako. Nagka-traffic jam sa Ligaw. Okay. Sige po. Anong latest forecast? Go ahead. Opo, para sa ating magiging kamugtaka ng panahon, nunyang petsa 16 ng Oktubre, araw ng Webes. Ang easterlies ang patuloy na nakakaapekto dito sa atin sa Bicol region. So, padagos ang na-experience ng mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol. Tigatay ang agwat ng temperatura ngunyang aldaw ay posibleng umabot ng 25 to 31 degrees Celsius. Partikular ito sa probinsya ng Albay. Sa ngunyan, igwa pa rin kitang tigbo-monitor na low pressure area na nasa layong 1,540 kilometers east ng Eastern Visayas. At nananatiling medium chance pa din itong LPA na mabilog at maging isang tropical depression within the next 24 hours. Bali yun po ang ating latest forecast. Ini po si Alexis Rivebar, ang Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Itong low pressure, harayo sa tuya, ade? Opo, medyo ralang kauna po. Ayun. At sa nailing natin na track niya, mga ano natin, isa northern or central Luzon. Ano sa iling mo? Sa Domingo, pwede daw kita magbalaybay sa luwas? Sunday? Ay, very, Malabo? alanganin. Alanganin, ano? Tapos? Opo, Tapos na naman. Baad kaabot digdi so pag-uran. So ikog ka ito? Mauran sa Opo. Sunday? Okay. Sige, tabi. Yung man sa namin sa Alexis ang latest mo niyan? Opo. Okay. Salamat, Opo. Advance belated happy birthday. Opo. Opo. Ako advance na pang next year. Para ako sa linggo ko tanan. Sabay-sabay yung una ko tataba ka. Sabi naman kita magkaoro na duwa. Di ba? Ay, sa aga, duty man ako. Okay, good. Very good. Okay. Thank you. Bye-bye. Opo. Bye-bye. I did some damage. I know it's true. Didn't know I was Come on. till I found you. You can go the distance. We'll find out. In the long run. In the long run. We can handle some resistance. But find love. In the long run. In the long run. Sabi kan amigo ko, sabi nga ya pads ni Dison, stop na ang reblocking pero tapuson sa mga ongoing po. Yeah, thank you amigo. Yung man ang katama. Tama katabi amigo. Ipatapos niya sa mga ongoing na projects. Kada man pwede mapindyente yan. Pundon mo kibigla. Yeah.
Happy birthday po kay Christine Bruzola Bordeos. May your heart be filled with joy and love as you celebrate another year of life. More success on the future. God bless. Yan. Sabi ni Ma'am Grace Bunaobra. Sabi ni Madam Mabel Oropesa, good morning daw sa mga nagdanangog, lalo na po sa mga Kavalikat Civicom 349 Ginubatan Chapter members. Kasamang presidente na may Alpha Roden Oropesa. Ay, talaga Yung pala ang presidente ng Kabalikat dyan sa Ginubatan, si Amigong Roden Oropesa. Good morning, Tabi Amigo. Sabi ni Pading Ray, ang lumabag sa katarungan ay tatanggap ng parusa dahil sa kalikuan at walang tao na itinatangi. Kulusas 3:25. Salamat sa mahal na Panginoon. A blessed Thursday everyone. Happy Fiesta Barangay Tula-Tula. Salamat padi kong amigo. Enjoy your day. I love you. Yan. Garo sanayon ka na sa ko padi mag I love you di. Pading Ray. Gari sanayon ka na padi. Dahil na padi nagasabit Gari na mamatian ko na padi Pading Ray, maray na agad tabi buda kay Busing Leonito Gaviria. Alright, o sandali, tapasadahan ta muna ini ng mga greetings natin. Good morning, amigo. Lord, sulod pa rin. Nalalawsa di. Pakihapot tabi sa pag-asa kung ngata medyo mapulahon ang sirangan kang langit bago magsirangan aldaw. Ay, sorry. Nakakuha na po ako. Nababa ko na. Lapaang nag-isip kayo na masyado man ini. Plano pa man sana. Gabaw na yan na island na yan. Ang halion ninda, ang mga paratsenda sa tinampo, para iyan sa auto. Dati, wala dyan traffic. Maluya at gusto sinda magtinda, tinampo, arog sa dapdap. Ha, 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 ha. Iyo baga, ang tinampo talaga, actually, bako man talaga iyan mga tugang, sabi nga ni, beyond the commerce of men. Di ba? Kaya lang yun, ang pigpapara, medyo pig-ururunan niya. Para sa Kooki yan island dyan, dahil ninadala niyan, bago ginibo to avoid accident, takon ibalik yan, makaskason ang mga sakayan dyan. Ngunyan, man traffic dyan, ginibo sa activity, kan sa Rafael Fiesta. Pero kung wala, dahil man iyan problema. Opinion lang po. Salamat. Dakol ang may tito. Ay, ang reaksyon ka di tungkol sa mayo. Aha, okay. Good morning, Henry M. Sa katabi, hali kasuhapon. Tanahiling ko ika. Ay, nagmapigbakal po ako sa Ayala kasuhapon. May pigbakal kaya ako Durodoblin ang night market sa Puro Igwa, harap Ayala Igwa. Dapat kanikag sa may saod sa likod, samok lang. Sige po, isang opinion. Samok lamang da. Good morning, ikahin ang W... Ano ito? Sige po. Good morning, Henry M. Ano po ang choice mo sa babae? Salbatan ng paradangog ta ini. Pagkagag. Pighapot mo ako kung anong choice ko sa babae. Ano? Ako soltero? Latosunta ka dyan na. Oy, ipaaram ko tabi isa mo na pun kan ako nag-agom dahil na po akong qualification sa babae. Tanakakuan na po ako na pakan para sa kuya. Iyo po. Hindi man po ako pwede na ma-in love sa iba. Taigwa na po ako. Nalako Tapos haputon mo ako kung ang choice ko sa girl, ini man na. Ano ako? Easy? Seryoso? Hindi naman po ako pwede maghanap kay ba o mag-give kay qualification ko ta. Igwanap akong napili. Nasabutan mo po. Ipagpainitan pa yun kung ganyan aga. Dagit ka niya. Hindi, seryoso. Diba? Tayo naman kitang qualification. Tayo na po kitang nakuha. Tayo naman kita pwede na mamuya pa sa iba. Tama? Good morning. Pwede tabi pakipukaw man kan contractor reblocking pasiring sa First District Rawis. Enbiga ata daim man ki nagtatrabaho perwisyo lamang sa mga motorista. Yan. Sige po. Lingon tayo yan ha. Alright. Arog ka ini. Kapwerte nga kang kurukan ta ka pa sa Dr. Glenn Isip maray na agad tabi amigo. At saka good morning kay best friend Dr. Olbendian. Mababuloy ko ngayon pag nakajutang mutya ng pag-asa. Natusunta ka dyan Dr. Raul Bendian Pakaray dyan best friend. Sarawayon ka. Alright, arog kayo ni Kasuha banggi. Nagula ko medyo buro banggi na to. May pigla ka nga niya ako. Diyan sa may Pinarik,
sisay-sendo dyan tabi, ang nagbitay ki, paguna ko nga ni, buti ki Jin, paguna ko, buti ki Jin, ito palang gari, cup na linaog sa plastic, tapos ibinitay sa sarong puro nin kable dyan. Di ko aram kung cable TV, sarong kable. Natatapig, hindi ko nakaagi ka mo. O yung baga na tinampo na hali digdi sa may pinarik. Yan na hali sa may Boss Cafe. Pasakat duman sa taas, pasiring sa Tagaytay Highlands. Pasiring po duman sa Highlands. Kasabanggi kaya may piglakaw ako, naguli ako medyo burubanggi na. Pagbaba ko diyan, bata, siyempre pababa baga, diyan ka ma-short, medyo makurukas-kas ang dalaga. Manasundan akong sarong pick up man na alangkaw. Biglang nagpreno, mabubundol ko sa lubot. Dito pala duman sa inutan, igwaki nakabitay na, may nakabitay na gari plastic na may laog. Sa puro kang wire, naglaylay. Natapig bubugta ka din, siya bubinugta ka andyan tabi. Taminakaw sa problema, lalo na kung nag-uuran, day mo nahilingan sa taas. Mare sa mga kotse ta, hababa. Oh. Nga so, nasusundan kong pick up, matama nang sa windshield niya so nabibitay duman na. Di ko aram kung anong ideya kung binugtakan ka. Antay ko kinakalaylay na wire, garo cable o anong klaseng cable wire yan. Sinugpunan kipisi, may nakatuntun sa puro. Toto pala nagpreno so nasusundan ko mga tugang, tasuro man auto, nakasabat niya pataas, imbes na agihan sulay niya, nagkabig sa wala kidiit. O kinaon so agihan niya. Di nagpareno siya. Ito palang pigilikayan. So nakalaylay dyan. Na nabibitay dyan sa may pinarik. Pinarik na barangay yun. Anong barangay daw yan na? Bata kurbada. Pero kang kurbada. Pababa bagayan. Hali kang Tagaytay. At pinma ako Tagaytay. Hali ka bagang, yan na. Shortcut na tinampo. Hali kang BIA. Mababa mo. Di ko aram kung mas maralugod pa suwire na sa nabiyo-biyo pa. Di ba? Sa suwire, halipot man lang. Budagaro. May naputol gayon para gawin tamaan sa mga nagkanauto kang wire. Sinugpunan may nakabitay na plastic na may laog. Ang paghuna ko, buti kid yun. Tapos siyempre, pasakit ang windshield mo pag sarawayo na mga. Hello? Yes, morning. Tama yung observation mo, baka... Nailing mo ito pa rin. Nakaagi ka dyan. Minsan nag-aga ko din. Ba't nag-uuran ka sa Banggi? Yung mga lugar na nagiging busy na dyan ang alternate road going to airport kung alikan dito. Ata na nga ni. Apera ka yan. Madiklom ang tinampo. Ito ako nakahiling dyan ng mga poste para sa street light. Hindi ako na rin papatindugon yan. Yan dapat ang ilaw niya Kimareta. Pero kung may pasyaran baga dyan sa Highland, Ata na. favorite na pasyaran ng mga turista maski pagbanggi na magayulo nyo pagbanggi. Kaya nga nagagyan kagawin ni Hale. Latosunta ka. Di man ako nagduman sa Highlands. Natigla mo ako sa Banggi. Di man ako nagduman sa Highlands. Tabi. Bagang nasa ibaba ng Maray. Oo. Apikiti baga dyan ng Maray ang ang tinampong. Kayo nga nang tigasabit ka. Dati nandyan. May mga arong baga. Kaya mga luway-luway ka talaga dyan. Ata na. Kaya tama na observation. Malamang nila ganito tanganing ma-avoid mo na, ma-aware ka na baka sumabit ang auto mo. Oo, ako sa iling ko, baka sunagibo, baka ang purpose niya, wire na nakalaylay, dito mama sa auto. Ayun, tama. Pero bitayan mo ka ito, gari, baka in good faith man siya kang ginibo niya. Pero may nakaw siya aksidente, suday aram, may pag-break mo, pababa baga, makasangsang ka sa lubot. Ano kumaloy ang preno mo? Ata na. Yung nga na, pigasabit ta. Migaw. Sige, Migaw. Salamat. Salamat. O, de ko aram. Anyway, mag-ingat na lang ka mo. Taba ka in good faith man. O, maray sukatuyuhan, mga tugang ka nag-isip ka, taba ka ngayon, de masabit. Pero, yung ano ito, nagkausap po, unugad ki problema, ha? Tabi, baka pwedeng mariparoan yan kung ano. Sora lang ka na auto, pag-agi mo tama sa windshield mo, laptop ka,
Iatop na parte kang windshield. Good morning, Mr. Maceda. Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Richelle Capili Asejo, Corea Lilbit, and Ophelia Maravilla. God is good all the time. Okay ba na nag-I love you-han ka mo ni Padingri? Tama gayon ang kapa ko. Mahal ko. Very good ka. Tama ka po. Pwede tabi paki-invite resource person to discuss exact location. Iyon na po. Nagpahanap na ako. Dahil kami kinakukuha sa Fivox tabi. Digdi Salbay. Happy birthday po. Gari aran niya daga LGU tabi. Salamat. Alright. Sige. Para 15 days man lang yan na night market, pwede pabiluhan na nindo. Taso dai makaduman sa puro, dyan na sa natabi magpa-fresh ang gulay na mga tinda-ninda. Tama man. Wara po problema iyan na island. Pero ngunyan man sa na iyan, taigwa night market. Natahalion pa. Good morning po. Sa kabaga. Takulan pa buno day paghalion ng islands ha. Sige po. O ang mga bareta, mga tugang masunod na. Ay sandali. Happy safe travels tabi sa sakuyang classmate. Classmate ko sa graduate study sa grad school diyan sa Bicol University ka ito. Birthday ko niyan si madihon ko na ini, Mading Coraline Listangko. Yeah. Happy birthday daw. Nagdadangog mo niyan digdi sa tuyang programa habang nasa auto pasiring po sa probinsya kan Sorsogon kay bansa iyang agom. Aha. Sige classmate at saka amigo, yung husband ni classmate, ingat ka mo ha. Happy birthday. Siguro sa Sorsogon ka ma-birthday adi. Ha? Sa Sorsogon ka gayon ma-birthday. Happy birthday, tabi. Happy birthday. Alright? Sige. Ang mga balita susunod na. Magalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025 gigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag-alauna-imedya nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches, Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon, Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon, Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025 hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture Regional Office No. 5 headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights,
Department of Information and Technology headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador. LCC Food Garden and Catering Services. Bicol Food Delights and Catering, Barriada, Legazpi City. Juliana's Catering Services. New Blossoms and Catering Services. Tagas, Daraga, Albay. SL Technological College Foundation. Bicol University Ginubatan Campus. Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls, Legazpi. Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB. Always number one. Always at your service. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:12. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, primerong banggi kang Legazpi City Trade Fair and Night Market, dinagsanin mga parabakal. Duang empleyado kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay pinasasangatan in kaso matapos membelto sa operasyon kan kantin sa laog kan Daraga Community College. Sa lado nasyonal, PBBM nagpahayag ning kaditan sa epekto kan flood control scandal sa ekonomiya sigon sa Malacañang. Pagbaba kan presyo nin paroy ibinasol kan mga paraoma sa 20 na bagas. Sa ibang nasyon, 11 milyon na magagadan dahil sa kakulangan ni neurological sigon sa World Health Organization. Business News, Department of Agriculture, siniguro na ding importasyon ng asukar sagod sa kabangaan kan taon 2026. Health News, totoo daw na ang pagdagdag ng lemon juice o vinegar sa pagkaon ligtas ining kaunon? Aramon ang kasimbagan kan mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon sa lado lokal. Dinagsapo ning kadakol na mga parabakal ang primerong banggi kang Legazpi City Trade Fair and Night Market para aprobitsaran ang nasiram asin abot kayang produkto na pig-officer kan lokal na entrepreneur sa syudad. Mababakal man di ba pang produkto arog kan gulay, native delicacies, kape, street foods, asin iba pang local goods na hali sa Legazpeño farmers na pinagigibong Legazpi City Trade Fair sa Quezon Avenue, Barangay Kapantawan, Legazpi City sa hampang kan Ayala Malls, Legazpi. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay punong Barangay Eric Brizuela, 76 na mga exhibitors ang nagpapabakal ng iba-ibang produkto sa nasabing fair. Dagdag pa niyan ang fair as in night market madurar sa Oktubre 25 bilang parte kan selebrasyon kan kapiestahan ni Saint Rafael the Archangel kang Legazpi Port District. Dagdag mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, report hali kay Angel Mostaza. Uyapuan sa iyang report.
Munisipyo na sana kan Santo Domingo Albay ang tadang banwaan sa probinsya kan Albay na wara ni eksusidong balay silangan reformatory center. Ini ang informasyon na itinao sa DZB News ni Provincial o ni Philippine Drug Enforcement Agency Albay Provincial Officer, Intelligence Officer o Intelligence Agent 3, Noe Brigel, matapos na kanakalis na daw formal nang gibuhon itong blessing at inaugurasyon kan balay silangan sa Bakakay Albay na iyo naman ang ika-17 nga pasilidad sa probinsya. Sinabi ni Brigel na nagkaigwa naman sindanin pakikipaghuron kay bahan ang lokal na gobyerno kan Santo Domingo sa pangyayat ni Alcalde Bong Banda manuhod sa nasabing bagay na iyan ang pagsasabing determinado man ang mga ini na magkaigwa ng espasyo para sa rehabilitasyon at reformation kan sa indang mga personang na-influensyanin illegal na droga. Sinabi ni Brigel na ang balay silangan ang saro sa mga requirements na dapat na i-comply ng LGU para may deklarar man na drug cleared. Madadag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Iba pa niya to na mga bareta ipinagrekomenda na sangatanin kaso ang duwang empleyado kang munisipyo kan Daragalbay na imbelto sa pagpapadalagan kantin sa laog kang Daraga Community College. Sigon kay Councilor Attorney Ian Makasinag, pamayokan Committee on Laws and Good Governance sa Sangguniang Bayan, nagluluwa sa saindang investigasyon na may bayolasyon ang duwang empleyado siring kan gross misconduct. At iba pa, sinabi niya na malinaw sa ley na kapag empleyado kan gobyerno, di dapat na maglaog sa siring na pagninegosyo. Tinawanin doon ni Atty. Makasinag na dainin personalan sa investigasyon mantang bilang pamayokan Committee on Laws and Good Governance kay puan ipautob ang pigsasabi sa ley. Dagdag mga tugang na report hali dyan sa lawas, sapat na mga personahes asin ambulansya sa Pantaw District Hospital kang Libon, hagad kan manehamiento kan gobyerno probinsyal kan Albay. Kuya pa ang report dara ni Karen Ala. Mga dagdag pang personalize asin mga ambulansya ang pinagahagad asin tiglalauman kan manehamiento kan Pantaw District Hospital sa Libon na maprioridad kan gobyerno probinsyal kan Albay. Sa committee meeting kan Committee Madisalud kan Sanggunian Panlalawigan ng Albay, sinabi kan Chief of Hospital na si Dr. Rene Aldecoa na saro ini sa mga tiglalauman man kan sa indang mga pasyente na magkaigwa asin masako apa nin sapat na mga tauhan arog kan mga nurse asin staff na mafunksyon sa nasabing provincial hospital kan Libon sa pagsabing kulang na talaga sa ngunyan ang mga nagsisirbidigdi at pwera kaiyan ang ambulansya na sinabi mismo kan doktor na dain na nagpufunksyon ang ibadigdi kung kaya tiglalaunan kan ospital sa presenteng nibelato kan probinsya ang pagtutok sa pangaipong inikan Pantaw District Hospital na sinabing talagang mas kinakaipuan ninda sa presenteng Karen Ala, DCGB. Iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal na sa linyaman si Al Armario. Dainang budget ang mga flood control project sa 2026. Sigon kay Congressman Attorney Pido Garbin Jr., priority sa 2026 budget ang mga eskwelahan o mga classrooms asin tong pangsalud o mga health centers dahil kan kontrobersiya sa flood control kaya dahil na ini tinawan prioridad sa budget kan Kongreso para sa masunod na taon. Kansarong aldaw tinukar na sa Kongreso asin bago matapos ang taon dapat ining maaprubaran o kaya kapirmahan kan Presidente. Pero dahil na nin budget para sa flood control. Alar Mario, DCGB. Congressman Adrian Salceda nagpadara ng technical people technical team para magkondusir nin pag-aadal sa kausakan baha sa Masarawag, Ginubatan, Albay. Detalye kan report hali kay Jimmy Nazalita. Big konfirmar ni 3rd DPWH Chief Planning Engineer Richard Moit na papaadalanan ni 3rd District Congressman Adrian Salceda ang sitwasyon kan Barangay Masarawa, Ginubatan kung paano hahanapan ng solusyon ang problema sa parating pag-flash flood sa nasabing barangay.
basado kay Engineer Muit, iguana ni na team na pa-survey an congressman kung sa kasudma nagsarakat an mga ini sa pamitisan kan bulkan para hilingon itong mga sabuda mantang apera kay ni an aktual na inspection party na kan pag-estudyar kan sitwasyon asin pag-aaram kung ano mananggad an iba pang contributory factor sa mga pagbaha sa Masarawag. Tapos na datos i-report ini sa Congressman kan 3rd District kung saan basihan ini para sa komprehensibong plano, solusyon para matabangan ang mga residentes kan Barangay Masarawag, Ginubatan, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol nangapudan sa publiko na day magduwaduwang magsumbong kung may mga naririparong nagagamit asin nagpapalakop ng illegal na droga. Report hali kay Joshua Bino. Okay. Importante ang pagsumbong, lalong-lalo na para mapugulan ang paglakop ng illegal na droga sa palibot. Ini ang tangapudan sa publiko ng Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PDEA Bicol, Regional Director Attorney Jacqueline de Guzman, kung sa insigin sa iya sa sumbong minsan kan publiko nagtutuon para maaraman ninda ang lokasyon kung hain may proliferasyon illegal na droga digdi sa Bicol Region. Dahil dapat ikadit kailan kasigun kay Attorney de Guzman itawanin danin magkakanay man na proteksyon ang sisay man na nagpapaabot sa danin magkakanay informasyon asin para maaraman kung hain ang mga nagpapalakop ng illegal na droga sa palibot. Dahil man basta-bastang maaraman ang identifikasyon ng tawong mataonin na informasyon. Sigun kay de Guzman, tan mga nakaaging bulan sunod-sunod ang mga operasyon kontra illegal na droga, bulto-bulto, asin milyon-milyon kantidad kay ni ang nakakumpiskar kan mga otoridad. Nagpapasalamat si de Guzman dahil ang tahalang kaunaman ngunyan ang awareness kan mga tao, lalong-lalo na kan Bicolano, na makipagtabangan sa mga otoridad dahil ang pasigun kaya de Guzman, yaon sa pagtatarabangan para marikas na mapugulan o kaya maportar ang paglakop ng illegal na droga digdi sa katuyang palibot. Sigun kaya de Guzman, basta may informasyon, ipaabot sa na ini sa PDEA aking pagtarabang-tabangan na mapundo na ang illegal na droga digdi sa rehiyon. Dagdag na barata, Joshua Bino. Pagbabawal sa pagtsyenda nin mga sira asin karne sa laog kan 3 kilometros hali sa merkado publiko kan tabako, ipapasunod na. Ipapautob na. Report kay Jomar Bien. Ipapautob na kan lokal na gobyerno kan tabako ang ordinansa na nagbabawal sa pagtsyenda nin sira asing karne sa laog kan 3 kilometer radius sa merkado publiko. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Mayor Ray Bragay sa pagsasabi na anuman na oras ma-anunsyar na sinda na ipapautob ng ordinansa alagad tatawan daning tulong aldaw ang mga paratsyenda matapos na may anunsyar antes na totalmente sindang mandadakop. Sinabi kan alkalde na pinagpaadalan niya nanin marhay sa legal office kan lokal na gobyerno kan tabako ang ordinansa tangali na daing salto sa pag-implementar kay ni. Magigiramdaman na nagrereklamo na ang mga paratyenda ng sirasing karne sa merkado publiko na maluyan sa indang benta dahil ang tanahipaan kan mga paratyenda na nasa luwas asin sa Manlalay na partikang syudad kan tabako na haranisan na digdi sa merkado publiko. Sa indang sinabi ng ordinansa na haloy ng naipasar dapat nang maimplementar asin ini pigpaunrahan man kan lokal na gobyerno kan tabako. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 6:25 in morning. Magbabalik po kami makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Uy,
Ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Higibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag-alauna imedyanin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches, Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon, Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon, Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025 hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture Regional Office No. 5 headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus.
asin Nong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls, Legazpi. Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app asin YouTube channel. DZGB. Always number one. Always at your service. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal sa pagdangog kan Senado para sa proposed 2026 budget kan Department of Finance. Kanang minaging daw, ipinahayag ni Senate Finance Committee Vice Chair Senador Bongo ang pagkontra sa pagkakaigwanin mga unprogrammed funds. Apot kan Senador, sisay ang magdesisyon para digdi asin paano ini gagamiton. Sa tahaw kan kontrobersya sa mga ghost asin flood control projects, sigon kay Senador Go, day aram kan publiko kung saan mapapaduman ang pondong ipinagre-realign sa unprogrammed appropriations. Ginibo ang halimbawa kan Senador ang 60 billion pesos na excess funds kan PhilHealth na ibinalik sa National Treasury asin ginamit sa unprogrammed funds kan nominaging taon. Kaya tinawanin doon ni Go na bilang Vice Chair kan Committee on Health and Fondo para sa health asin dapat na gamiton sa programa sana na pangsalod asin bako sa mga maanumaliyang proyekto na daing pakinabang ang mga Filipino. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal, aminado po ang Malacanang na nahadit si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa magiging epekto kan ekonomiya sa ribukan mga nakriar kan nabulgar na flood control scandal asin hiwas kan sakop kan korupsyon sa kaban kang nasyon. Sigon kay Presidential Communication Office Secretary Dave Gomez na nagigibonin mga laklang ang gobyerno tanganing dai magsapar ang ekonomiya sa paagi kan asigurasyon na naghihiro ang hustisya kontra sa mga nakinabang asin nangurakot sa pondo kang nasyon. Mismong si Presidente Marcos Jr. ang nagsabi na daing sasantuhon tanganing mapanimbag ang mga nag-abuso sa kwarta kang nasyon para
o kaya binilog ang Independent Commission for Infrastructure sa ICI. Sigon kay Gomez, bako sa nang pagpanimbag sa mga akusado, asin pagbawi sa kwartang hinabas ang target kan gobyerno, kundi mapakaray ang sistema tanganing mapundo ang kultura nin korupsyon sa satuyang nasyon. Sinabi ni Gomez na pigisiguro kan Marcos administration sa investing community na pigigibo kan gobyerno ang gabos, tanganing mapadusahan ang mga nagkasala asin maitindog ang tunay na reforma sa sistema. Nagtutubod si Gomez na bilog pa man giraray ang kumpiyansa kan mga negosyante asin kapitalista sa nasyon asin estable ang ekonomiya sa likod kan dinarang ribok kan flood control scam. 19 pang mga personalidad ang kasabay sa bagong Immigration Lookout Bulletin Orders o ELBO na hinagad kan Independent Commission for Infrastructure sa ICI sa Department of Justice. Sigon kay sa press release kan komisyon, ipinadala kan ICI ang sa indang request sa DOJ kan Oktubre 13 para sa mga minasunod na individual. Dating Congressman Mary Mitzi Kahayon, Uy, Arturo Art Ataide, Alvin Tang, Bong Marasigan, Elmer De Leon, Ed Puentebella, Johnny Santos. Siringman si John Mary Vianney Parago, Alvin Mariano, Ryan Oy, Darrell Recio, Nestor Venturina, Benji Tukol, Romeo Magalong Jr., District Engineer Ramon Devenadera, District Engineer Johnny Protesta Jr., District Engineer Aristotel Gramos, District Engineer Michael Rosaria, asin Engineer Angelita Garocha. Ang lakdang na ini may kinaraman sa panagos sa investigasyon kang ICI sa anomaliyang flood control project sa nasyon. May mga pinangaranan na personal o personalidad si later Representative asin dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa pag-atindir niya sa kainut-inuting pagdangog sa Independent Commission for Infrastructure sa ICI bilang resource person. Hindi sa taho man giraray kan investigasyon sa anomaliyang flood control projects. Sigong kay ICI Executive Director Attorney Brian Osaka, sa pagbiklad ni Romualdez sa naging papel kay ni kan siyang House Speaker pero gunambitan siya na pag-iriba niya sa pag-ibokang national budget. Sinabi ni Attorney Hosaka kung si Iisay ang mga ini. Pero sa hindi ining invitaran ngo na sa hearing kang ICI sa mga masulod na daw. Dagdag pa ni Attorney Hosaka na voluntaryo manam nagsumiter kan sayang affidavit si Romualdez sa pag-adalan ini kan ICI mantang sigirari na mabilta ang kongresista sa komisyon para sa panibagong pagdangog. Mientras sinabi man ni Hosaka na makusog na pinahimuti kan Romualdez na may pagkaisi siya sa mga nadiskubling flood control anomalies. Kuminambyo mga tugang ang Independent Commission for Infrastructure ICI ngunyan o sa nasyon sa patanid kaning is-cite in contempt si dating ako Bicol Representative Saldico. Ini matapos magpalyar na mag-atindir sa pagdangog kang ICI kanakaaging alaw. Inot nang sinabi ni ICI Executive Director Attorney Brian Osaka na kung dagos ng isnabon niko ang sendang investigasyon, madulok ang komisyon sa korte para ipasite in contempt ang dating kongresista na sa luwas kang nasyon ngunyan. Pero sinabi ni Osaka sa press con sa media na pig-isipan ngo na ninda ini. Sinabi niyang kay pangunang pagadalan ni Marhay ang masunod na lakdang nagigibuhon kang ICI official kontra kay Ko. Kay bahan sa mga gustong malinawan kan ICI ang manungod sa iyang naaraman kan maging parte ini kan Committee on Appropriations sa isyo kan national budget. Siring man ang pag-embelto kay ini sa Department of Public Works and Highways flood control projects. Sinugo man ni dating kongresista o ang dating kongresista na magdaling dokumento arog kan mga kontrata, master plans in flood control projects na linaog kan korporasyon na pagsadiri kan kaini. Kopya kan Certificate of Business Registration, latest income tax return as iba pa. Hindi kaibahan sa mga legislador na pigimbelto sa anomaliyang flood control project. Nagitaas din sobra sa 1.1 million na katawo o kapareho kan 256,000 na pamilya ang apektado kan makusog na linog sa Davao Oriental. Sigon sa report kang NDRMC. Hindi base sa ahensya na nagbaba man ang numero kan mga nagtitiner sa mga evacuation centers. Gikan sa 12,000 katawo kan nakaaging alaw, 2,903 na ang sangon niya nagdadagos sa mga pigdesignar na evacuation site. Mientras na minabot man sa 58 million ang totalmenteng kantidad ng tabang na ito kan gobyerno sa mga apektadong familia.
mantinido man giraray sa balo ang numero kan mga nagadan sa nasabing linog. Sigon sa NDRMC, nagkaigwanin pagkakasala sa encoding pagkakasala sa encoding kang numero kan mga nagadan, kaya siyam ang naibugtak sa numero kan mga casualties kan nag-aaging aldaw. Magbabalik kami sa iba pang mga bareta makalipas kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ASUS! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretang unyan sa luwaskan Pilipinas, nagpatandid po ang World Health Organization o WHO na sobra sa 11 milyon na buhay ang mawawara kada taon dahil nawawara kada taon dahilan sa neurological disorder. Sa bagong report kan WHO, sobra sa 40% kan populasyon sa kinaban na pagkakarkulong 3 bilyon na katawo ang apektado kang kondisyon sa utak as in nervous system kaibahan sa mga panginot. Nakausakan paggagadaan as in pagkabayadi, yuan stroke, Alzheimer's, epilepsy as in meningitis. Napag-araman man na kulang ang neurologist sa mga nasyon, nababa ang revenue, may 80 beses na mas diit kumpara sa mayaman na nasyon.
Nangapunan man ang WHO nin pinagbiyong aksyon tanganing pakusugon ang brain health asin pahiwason ang access sa neurological care. Tiyan doon kan ahensya na dakol ang kondisyon na pwede na maibitaran o mabulong kung may supisyenteng serbisyo lalo na sa mga hararayong lugar. Bareta po sa pagninegosyo. Siniguro kan Department of Agriculture na daing ipapautob na importasyon nin asukar sagod sa Mayo o Hunyo 2026 ang pagtatapos kan milling season. Ang bagay na ang sinabi ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa tahok ang pigasabing uring-uding sa importasyon nagdaraning kaditan sa merkado. Kayang sinabi na nagkasundo na sinda Sugar Regulatory Administrator o SRA Administrator Paul Ascona as an SRA Board Member and Farmers Representative Dave Sanson na mantiniron ang 2 bulan na buffer stock ng refined sugar para mamantinir ang estable na presyo sa merkado, dagdag pa ni Secretary Laurel. Health news. Totoo daw na ang pagdagdag ng lemon juice o vinegar sa pagkaon ligtas ining kaunon? Aramon talawang istorya kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang pagdagdag ng lemon juice o calamansi juice o vinegar o suka. Dahil nagtataon ni asigurasyon sa pagkaon na ligtas na ining kakanon. Ini ang makusog na pahayag kan mga eksperto, sigon sa World Health Organization o WHO, na posibleng mapaluya kay ni ang pagtalubok ang bakterya, pero dahil kay ni magagadaan ang mga peligroso, dangerous pathogens. Dagdag pa ka mga eksperto na ang masigurado, iyon halion ang mga surface bacteria bago magkakan. Ang paghugas nin malinig na tubig, iyon importanteng bagay na dahil dapat mahali sa preparasyon nin mga pagkaon. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Thank you, Paring Mar. Dumang kita kay Miss Alexis Rivivar sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Opo, para sa ating magiging kamugtakan ng panahon, ngunyang 16 ng Oktubre, ang easterlies ang patuloy na nakakaapekto dito sa atin sa Bicol Region. So, padagos ang na-experience ng mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol. Tigatay ang agwat ng temperatura ngunyang aldaw ay posibleng umabot ng 25 to 31 degrees Celsius, particular ito sa probinsya ng Albay. Sa ngunyan, igwa pa rin kitang monitor na low pressure area na nasa layong 1,540 kilometers east ng Eastern Visayas. At nananatiling medium chance pa din itong LPA na mabilog at maging isang tropical depression within the next 24 hours. Bali yun po ang ating latest forecast. Ini po si Alexis Rivivar, ang Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Yan po mga tugang nga detalles kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Ballarana, si Nicole Ann Gloriani. Siriman ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025 gigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag-alauna-imedya nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema.
Department of Agriculture current programs. Agriculture Situationer with emphasis on food security. Empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches. Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon. Forum 2, Responsible Quarrying. Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon, Forum 3. Tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi, mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program, kaiba ang Department of Health, as in Assistance to Individual in Crisis Situation o AIX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB, Bicol Agri-Aco Fair and Earth Forum 2025. Hatod sa indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture, Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee, headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology, headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls Legazpi, Bicol Agri-Aco Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Sige! Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Gari, alas 7 na Garibitin kita. Garibitin kita sa istoryata Adi, batang istorya, part-time professor. Ano ini? Part-timer. Baka madamay kita digdi. Baka gari madamay kita. Baka mapagdudahan kita digdi motor o galing pala nan sakay na motor na pa nagsakay. Motor na nagsakay. Ano na kung sa agad na lang ini? Kung kaya pa gayon, sige daw. Joshua, kata daw. Baretang Kalap Meet. Testingin. Joshua. Good morning. Good morning, Bibi. Good morning sa mga paraan tabay. Pisay daw ini. Na? Nasarong part-timer. Na? Sa sarong kolehiyo. Na? Muya ng palayason sa harong kan sa iyang misis. Inida kayang si Sir. Na? Napapatos mo niya nin kontrobersiya. May anomalya. Kaya na? May issue. May anomalya. May issue. May issue. Oo. Dakol. Ang nakakaabot na istorya kay Mrs. Na ining si Sir, perming may kasangkay sa motor, asin nahihiling kung minsan sa kimat-kimat na may kaakboy na iba. Okay. Ang problema, may nakasalbar. Di danggog kong maraya. Pipa siram-siram kong maraya. Minasilinsyo mo na ako Ang problema, ang pigdududahan. Nakabit-kabit ka ini. Bakok man girl. Kundi kapareho niyang maskulado. Igaman dyan sa lugar na yung mga kuan? Ng ating pagmamahalan, akala ko lahat ay walang hangganan. Subalit ang kwento'y biglang nagbago. Limot ka sa ating sumpaan. Ang pangako pa lang. kahit iliw
Ako ay lilinisan mo. Ayun lang. Ngunyan. Ngunyan. Habang naghahaloy, nagluluwas sa daa ang totoong tinitibok ng puso ni Sir. Okay. Kaya palang ngaya mapusugon ang buot na magsabing bato ngaya da siya babaero. Sa ito pala, dalaknit man ang gusto. Ay! Ano, Fi? Ang problema pa, tadakol ng mga witness. Ano, Fafulo? Dakol ng mga witness ang nag-uusip kay Mrs. Na? Nangayaho to na naman si Sir sa kimat-kimat. Pangarap garo ngayang maging boksingero. Mabusan kang budget dyan. Totoo lang. Iyo baga. Jadi ka masanag ka nagkuaki kuan. Kide. Ay, no. Mabusan kang kwarta dyan. Pwede iyo. Sa kimat-kimat? Iyo baga. Pero lalaki pala ang ka-table niya. Lalaki ang kaakboy. Luis. Pangarap garo ngayang maging boksingero. Amala baga ngaya perming may kaibang ka-sparring. Tawasa ngaya si Sir lantadon man pirmi ang mga hero. Dahil lamang ngaya pito tago iyan na nararamdaman. Ano, Pablo? Pakatingki ko ng mga music. Ano, Fi? Dakop na, Bi. Doksuhin na, Bi. Dahil lamang ngaya pito tago ang nararamdaman. Kundi garo man sa nangayayan, sinog na lang ka. Minasangaw. Itago man buda patoson sa sako. Minasangaw. Tama. Tama man. May punto. Mas ka nung bubugkos mo kan, minasangaw yan. Kaya i-recommender ko ini sa federasyon ni Roberto Duran. Na? Federasyon ng mga baklang senior. Mala ka kang kay Diwata. Sige. Oha. Siguro hanga ni boss. Ano ba yan? Joshua, goodbye, good morning. Sino siya? Ang lakas ng dating. Sino siya? Baretang Kulalapnit! Ano mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liverade. Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liverade. Sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang Liverade. Hindi po pwedeng makatabang para mapugulan ang paghubag kang atay, siring man mabawasan ang problema sa danyos kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dahil, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral Dal para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para po sa baskog na atay. Ang Liverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Mga tugang salamat kan sa pagantabay. Mabalik pa ko sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hiri. Ay, anapot sa DCGB. Ibang lalaking hindi inuumaga si Henry M. Goodbye. Smile. God is good all the time. Mabuhay. I love you all. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang